Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ, студийы Гугкаты Иринӕ, ӕмӕ райдайдзыстӕм цыбыр афӕлгӕстӕй. Ацы хсӕв чырыстон диныл хӕст адӕм бӕрӕг кӕнын райдайдзысты Цыппурс. Сӕрмагонд аргъуыдтӕ цӕуынц республикӕйы аргъуанты се ппӕты дӕр, адӕм фӕкувынц, фӕцин кӕнынц Чырыстийы райгуырдыл. Сывӕллӕтты аивадмӕ ӕмхиц кӕнын, афтӕмӕй сын се нӕниздзинады уавӕр хуыздӕр кӕнын. Цӕгат Ирыстоны театралон цӕдисы сӕрмагонд проекты фӕлгӕты арӕзт цӕуынц алыхуызон инклюзивон къордтӕ, сӕ архайджыты тыххӕй нӕ программӕйы. Регионы иугонд командӕмӕ ӕвзӕрст ӕрцӕудзысты хуыздӕртӕ. Грекъаг-ромаг хъӕбысхӕсты ӕрвылазон ерысты бацархайдтой 100 лӕппуйы, 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Чырыстон диныл хӕст адӕм абон бӕрӕг кӕнынц Цыппурсы хсӕв. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Цыппурсы бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодта республикӕйы цӕрджытӕн. Ацы бон нӕ зӕрдӕтӕ байдзаг уӕнт цин ӕмӕ ныфсы ӕнкъарӕнтӕй, нӕ хорз хъуыдытӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕ немӕ ӕмдзу куыд кӕной, алы дин ӕмӕ уырнынадыл хӕст адӕм кӕрӕдзийы куыд ӕмбарой, куыд ӕрбангом уой, ныффыста республикӕйы сӕргълӕууӕг. Республикӕйы цӕрджытӕм Цыппурсы бӕрӕгбоны фӕдыл фӕсидт дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчыр Герасим дӕр. Йӕ раныхасы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ивгъуыд аз республикӕ кадджын уавӕры сбӕрӕг кодта Аланийы саргъуыды 1100 азы. Бӕрӕгбон апарахат ӕгас бӕстӕйыл дӕр, афӕдзы дӕргъы ма епархийы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд бирӕ ахсджиаг мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчыр Герасим куыд загъта, афтӕмӕй Чырыстийы райгуырд дунейӕн ӕрхаста стыр циндзинад. С праздником Рождества Христова поздравляю сегодня всех граждан Республики Северной Осетия-Алания. Молитвенно желаю вам духовной радости, уродившимся от Пречистой Девы Спасителя, щедрой помощи Божией в трудах и свершениях, доброго здравия, мира и благоденствия. С праздником Рождества Христова поздравляю! Цӕгат Ирыстоны аргъуантӕ цӕудзысты бӕрӕгбоны фӕдыл службӕтӕ, адӕм скувдзысты Хуыцаумӕ, цин кӕндзысты Чырыстийы райгуырдыл. Епархи бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕны, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Чырыстон динмӕ гӕсгӕ Цыппурсы бӕрӕгбонмӕ хъуамӕ алы адӕймаг дӕр йӕ уд ссыгъдӕг кӕна, цырӕгътӕ ссудза, йе нусон бынатмӕ чи ацыд, уыдоны ном ссара ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй цавӕрдӕр бӕллиц хинымӕр снысан кӕна. Цыппурсы бӕрӕгбон куыд райдайа, уӕд чырыстон диныл хӕст адӕмӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ вӕййы 40 боны цы ком дардтой, уый дӕр. Комдзаг акӕнӕн нӕ вӕййы, цалынмӕ арвыл фыццаг стъалы нӕ фӕзына, уӕдмӕ. Уый нысан кӕны Чырыстийы райгуырд. Цӕгат Ирыстоны иумӕйаг социалон фиддон снысан кӕныны тыххӕй курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 4000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонмӕ хауынц, 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ кӕм ис, уыцы фӕкӕсынцух бинонтӕ ӕмӕ ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ. Курдиӕттӕ исын райдыдтой ивгъуыд азы 30 декабры паддзахадон лӕггӕдты порталы бӕстӕйы ӕппӕт регионты дӕр, уыдонимӕ Уӕрӕсейы цыппар ног субъекты, афтӕмӕй. Ӕдӕппӕтӕй нысангонд ӕрцыд 532 000 курдиаты, зӕгъынц пенсион фонды специалисттӕ. Ӕртыккӕгӕм январӕй курдиӕттӕм райдыдтой кӕсын, уый паддзахадон лӕггӕдты порталы адӕмӕй курдиӕттӕ исын та райдыдтой цыппӕрӕм январӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, иумӕйаг социалон фиддонмӕ бахастой раздӕры фиддонтӕ, 3 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕн, ӕртӕйӕ 8 азы онг, стӕй 17 азы онг сывӕллӕттӕн фӕкӕсынхъуаг бинонтӕй, стӕй ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн. Бинонты иумӕйаг ӕфтиӕгтӕ регионы фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры нысангонд бӕрцӕй фылдӕр хъуамӕ ма уой иу адӕймагӕн. Уыимӕ куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр хъуамӕ уой Уӕрӕсейы гражданинтӕ ӕмӕ цӕрой ӕппыныдзух нӕ бӕстӕйы. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты фӕнд кӕнынц ӕппӕтадӕмон уадзӕн пункт байгом кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло агентад РБК-йӕн интервью дӕтгӕйӕ. Куыстыты рагагъоммӕйы аргъ у 500 милуан сомы. Ног терминал аэропорты ӕнӕмӕнг хъӕугӕ кӕй у, уый тыххӕй регионы разамонӕг бӕстӕйы президентӕн фехъусын кодта, аэропорт куы гом кодтой, уӕд. Сергей Меняйло куыд радзырдта, афтӕмӕй ивгъуыд аз аэропорты фӕзынд ӕппӕтадӕмон рейсытӕ, кӕцыдӕртӕ райсыны фадат нӕ вӕййы, аэропорт ӕхсӕвӕй-бонӕй кӕй нӕ кусы, уый аххосӕй. Уымӕ гӕсгӕ йӕ хъӕуы суткӕгай куысты фӕткмӕ раивын, диспетчерон службӕ ӕмӕ кусджытыл кӕй бафтдзӕн, уый тыххӕй хъӕудзӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Сергей Меняйло ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бюджетон фӕрӕзтӕ къухы куы бафтой, уӕд терминалы проектыл куыст райдайдзӕн. Арӕзтад ӕмӕ экспертизӕйӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕттыны ӕнцондӕр фӕтк афӕдзы кӕронмӕ адарддӕр кодтой. Афтӕ аразджытӕ цы объекттыл кусынц, уыдон сӕххӕст кӕндзысты, стӕй ногтыл дӕр архайын райдайдзысты. Уымӕй уӕлдай зӕххы хайы, горӕты арӕзтады пълан ӕмӕ ӕндӕр документтӕ куыстыты райдианы агъоммӕ цӕстдарӕн бӕрнадтӕм дӕттын нӕ хъӕуы. Территорийы пъланы проекты цӕттӕдзинады тыххӕй дӕр хицауады органы балӕвӕрд нӕ бахъӕудзӕн. Райсӕн ӕй ис 10 куысты боны мгъуыдмӕ. Уӕдӕ паддзахадон экспертизӕйы проектон гӕххӕттыты фӕтк дӕр фенцондӕр. Аразӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад ӕвзӕрдӕр кӕмӕн нӕу, ахӕмтӕй куы баива, уӕд сын дыккаг хатт экспертизӕ 14 куысты боны дӕргъы скӕндзысты лӕвар. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ баивгӕйӕ проекты иумӕйаг аргъ 30% фылдӕр куы нӕ схиза, уӕд дыккаг хатт экспертизӕ кӕнын уӕвгӕ дӕр нӕ бахъӕудзӕн. Цӕгат Ирыстоны Сырх чиныгыл кӕронмӕ бакуыстой, архайдтой йыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты 35 иртасӕджы ӕмӕ специалисты. Бӕрӕг кодтой, стӕм чи у, ахӕм зайӕгойты ӕмӕ сырдты хуызтӕ. Семӕ иумӕ архайдтой республикӕйы ӕрдзон фӕдзӕхст бынат ӕмӕ национ парк Аланийы кусджытӕ. Сырх чиныджы ног рауагъдады ис 490 сырды хуызы, бахъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, ахӕмтӕ. Чиныджы цы бӕрӕггӕнӕнтӕ фыст ӕрцыд, уыдонмӕ гӕсгӕ архайынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ саразыныл, цӕмӕй ӕрдзы уавӕр фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй. Чиныджы презентаци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет сараздзӕн экологимӕ ӕрдзон ресурсты министрадимӕ иумӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыццаг Сырх чиныг республикӕйы сарӕзтой 1985 азы. Уый фӕстӕ ма йыл бакуыстой ӕмӕ 1999 азы рацыд ноггонд Сырх чиныг. Арвы комы фӕндаг уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн у ӕхгӕд. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй Гуырдзыстоны рдыгӕй боныхъӕд февзӕрдӕр. Уый фӕдыл 18 сахаты ӕмӕ 30 минутӕй фӕстӕмӕ Уӕллаг Ларсы уадзӕн пунктыл уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн Уӕрӕсейы ацӕуӕны бар нӕй. Цӕгат Ирыстоны ныр цалдӕр азы дӕргъы се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн, уыцы сывӕллӕтты аивадмӕ ӕмхиц кӕнынц. Хъуыддагмӕ егъау ӕвӕрӕн хӕссы театралон цӕдис. Проект «Театральная неотложка»-йы фӕлгӕты арӕзт цӕуынц алыхуызон инклюзивон къордтӕ. Сӕйраг нысан – сабийы фарсмӕ ӕрбалӕууын, фидӕнмӕ йын ныфс бавӕрын. Алцыдӕр аивады ӕххуысӕй. Куыд сын ӕнтысы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Уды рис фӕкъаддӕр кӕнын, фидӕнмӕ ныфс бавӕрын, зӕрдӕйы хъарм ма ӕвгъау кӕнын – ахӕмтӕ сты инклюзивон театралон къорды сӕйраг нысӕнттӕ. Цудыд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмимӕ аивады хи фӕлварын райдыдтой 6 азы размӕ. Фыццаг театралон къорд фӕзынд ацӕргӕ адӕмы хӕдзар «Узӕлд»-ы проект «Театральная неотложка»-йы фӕлгӕты, къорд «Вдохновение». Уӕд адӕмы размӕ рахастой Чеховы уацмысы бындурлӕвӕрд спектакль «Свадьба». Публика золотая, но чего-то не хватает. Чего не хватает? Иллюминации. Фыццаг райдыдтон ахӕм сказкӕтӕй. Зӕгъын, цӕй аргъауӕй райдайӕм. Мӕ мын зӕгъынц, Йордам куыд у? Йордам аргъӕуттӕ ӕвдисдзыстӕм алы хатт дӕр. Чехов, дам, сӕвӕрӕм Чеховы. Мӕ зӕгъын, хорз, Чеховы, уӕд Чеховы. Тынг фӕхъуыды кодтон, зӕгъын, куыд ис гӕнӕн Чеховы сӕвӕрын. Фӕлӕ уӕддӕр куыд фӕзӕгъынц, цӕст дам тӕрсгӕ кӕны, къухтӕ дам сабыргай кусы. Афтӕ сабыргай цӕгдӕр райстон Чеховы свадьбӕ ӕмӕ райдыдтам свадьбӕйыл кусын. Ӕмӕ нӕм мӕнӕ зӕрӕдты хӕдзары чи цӕры, канд уыдон нӕ, фӕлӕ ма нӕм чи нӕ уыдта, уыдон дӕр ма нӕм цӕуын байдыдтой. Дарддӕр Хабӕты Хандзариффӕимӕ сфӕнд кодтой иумӕ, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕдимӕ бакусын. Афтӕмӕй фӕзынд театралон студи «Радуга», зӕгъгӕ. Чысыл фӕстӕдӕр хӕдзар узӕлд-ы Хъӕцмӕзты Маринӕйы ӕххуысӕй фӕзынд сӕрмагондӕй театралон къордӕн бынат. Уӕдӕ психолог Маринӕ Абуталиповайы фӕрцы райстой хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ ӕмӕ кусын райдыдтой дзурын кӕй бон нӕу, ахӕмтимӕ дӕр. Нырма уал фӕлварӕны хуызы. Ныртӕккӕ чысылгай кусын байдыдтон, йӕ бон дзурын кӕмӕн нӕу, ахӕм сывӕллӕттимӕ. Уый та мӕм кӕсы, мӕнмӕ гӕсгӕ эксперимент, уый тыххӕй мӕ ахӕм сывӕллӕттӕ мӕм бирӕ нӕ уыди. Иу уыди нӕ къорды, мӕ йемӕ сабыргай-иу куыстам, ныхас кӕнын дӕр иумӕ байдыдтам. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, гыццыл сывӕллон куыд у, афтӕ сабыргай кӕмдӕр йӕ дамгъӕтӕ агуырдтам, кӕмдӕр йӕ ныхӕстӕ агуырдтам, кӕмдӕр сӕ сабыргай иумӕ кӕнын байдыдтам мӕ дзурын райдыдта сабыргай. Ныр дӕр афтӕ сабыргай кӕд нын бантыса Хуыцауӕн. Сӕ удуӕлдай куысты руаджы инклюзивон аивады архайджытӕн сӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Аргъ сын кӕнынц суанг ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Сты раззагдӕртимӕ. Ӕмткӕй райсгӕ республикӕйы ныртӕккӕ ис авд инклюзивон театры. Хӕрзӕрӕджы ма фӕзынд Мӕздӕджы районы дӕр. Йӕ разамонӕг Елена Давыдова, ныфсджын, курдиатджын адӕймаг, йӕ куыстӕн ын аргъ кӕнынц. Хуымӕтӕг театр дӕр куы кусай хуымӕтӕг театры, уӕддӕр дзы бирӕ бакусын фӕхъӕуы. Зӕгъӕм, канд костюмтӕй нӕ, декорацитӕй нӕ, фӕлӕ ма дзы цыдӕр лыстӕг хабӕрттӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ фӕкӕсын сӕм фӕхъӕуы алыхуызон фӕрӕзтӕй. Ам та ма удыхъӕдӕй. Уыцы удыхъӕдӕн, уыцы режиссерты удыхъӕдӕн ма цыдӕр ныфс раттын хъӕуы, семӕ ма кусын хъӕуы. Алы бон дӕр сын дзурын хъӕуы, хорз кӕй стут ӕмӕ ӕцӕгдӕр уӕ куыст хъӕугӕ кӕй кӕны. Мӕ уӕд адӕймагӕн ӕцӕгдӕр базыртӕ разайы ӕмӕ йӕ райдзастдӕрӕй фӕкусы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Театралон цӕдис у инклюзивон аивады ассоциацийы уӕнг. Методикон ӕгъдауӕй сӕм уыдон фӕкӕсынц, афтӕмӕй аивады фӕзилӕнты ӕмархайд кӕнынц. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ скодтой театралон фестиваль «Шаг к успеху»-йы дӕр. Театралон къорды хъомылгӕнинӕгтӕ афтӕ арф айстой сӕ зӕрдӕтӕм театралон цард ӕмӕ сӕ фӕнды сӕхи ацы къабазы фӕлварын. Уымӕн ӕвдисӕн спектакль «Ацӕмӕзы уадындз». Мӕ лӕппутӕй чидӕр афтӕ зӕгъы: мӕн, дам, фӕнды стыр актер суӕвын. Мӕ афтӕ мӕхимидӕг бахудтӕн, зӕгъын, адӕймаг зӕгъын цы диссаг вӕййы, йӕхицӕн зӕгъын цы ныфсытӕ сӕвӕрдта. Уалынмӕ дын рацӕй-рабонмӕ дын мын афтӕ. Фатимӕ, ӕз ахъуыды кодтон, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ актеры дӕсныйад хъуамӕ райсон. Мӕм кӕсын зӕгъын, уымӕ хорз, бакусӕм уӕдӕ. Ӕз равзӕрстон ӕмдзӕвгӕтӕ, равзӕрстон, цыдӕриддӕр кӕнын хъӕуы, уымӕ зын ӕрбацу мӕ байхъусон дӕм, цытӕ сахуыр кодтай. Мӕ цӕгдӕр ӕрбацыди, радзырдта мын сӕ. Мӕ йӕ уӕд бамбӕрстон, ай цӕгдӕр Хынджылӕг нӕ кодта, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы равзӕрд уӕды рӕстӕджы нӕ спектакль цалынмӕ ӕвӕрдтам, ахӕм хъуыды. Ӕмӕ ныртӕккӕйы рӕстӕджы ахуыр кӕны ӕмӕ актеры дӕсныйад исы училищейы. Стыр науӕн хъуамӕ йӕ фӕндӕгтӕ уой уӕрӕх. Ныртӕккӕ театралон цӕдисы уӕнгтӕ архайынц театралон къорд Хуссар Ирыстоны дӕр байгом кӕнын. Уый хыгъд ма кусынц Узеир Гаджибековы пьесӕ «Аршин Малан»-ыл. Фидӕны уый йын уыдзӕн премьерӕ. Гӕззаты Зӕринӕ Гаппуат, Хетӕг-Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй ӕрвылазон ерыстӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм 100 лӕппуйы. Ерыс кодтой 11 уӕзмӕ гӕсгӕ. Фӕсивӕд равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл спортивон цӕттӕдзинад, стӕй уӕлахизмӕ тырнындзинад. Тыхджындӕр богӕлттӕ баххӕст кӕндзысты регионы иугонд командӕ. Цӕгат Ирыстоны номӕй бацархайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты январы. Мадзал бабӕрӕг кодта физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Кочиты Сослан дӕр. В этом году будем ждать от них самых высоких результатов. Ну и подходит молодежь здесь достойная. Сравнялись практически с нашими лидерами. Я уже 20 раз принимаю участие в соревнованиях. Выступление я оцениваю, ну, более хорошо. Я отборолся с другом, он хороший соперник, с ним было трудно бороться. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.